Mae ffiseg a seryddiaeth wedi dysgu yn Aberystwyth ers 1872. Dyma'r adran ffiseg gyntaf yng Nghymru. Ac ers hynny, mae'n ymchwilwyr wedi bod ar flaen y gad ar ddarganfyddiadau. Eich prifysgol chi yw hi, hawliwch y mwyaf ohoni. Roedd ymchwilwyr Aberystwyth yn y 60au yn adeiladu rocedau i astudio'r atmosffer uchel, ac yna, yn yr 80au, yn adeiladu telesgopau radio ar draws y byd, gan gynnwys Slafabad, i astudio'r atmosffer a'r gofod. Yn y 90au, roeddent yn flaenllaw gyda'r teithiau cyntaf i'r gofod i astudio'r haul a'r planedau, ac wedi troad y millenniwm, yn cyfrannu at adeiladu offer Pelider X a niwtronau ar draws y byd i astudio strwythur defnyddiau newydd fel y gwydr perffaith a graffin. Heddiw, mae offer o Aber yn cael ei baratoi ar gyfer teithio i'r planedau yn y dyfodol agos. Mae tref Prifysgol Prydferth Aberystwyth yn gartref i 9,000 o fyfyrwyr, gyda dros 200 o glybiau a chymdeithasau i ddewis o'u plith. Mae yma fwy na digon i chdi ddannu. Drwy gydol y flwyddyn, mae'r dref fywiog a byrlymog yma'n llawn myfyrwyr o bob cwr o'r byd, a thwristiaid yn mwynhau atyniadau Aberystwyth. Mae hyn yn creu ymdeimlad gosmopolitaidd iawn o fewn dref Glan Môr Gymraeg. Byddwch chi'n cael eich dysgu gan arbenigwyr mewn astroffiseg, ffiseg y gofod a pheirianneg. Mae'r IOP wedi echredu y mwyafrif o'r cyrsiau byddwn yn cynnig. Drwy gydweithio gyda adrannau eraill, byddwn nhw'n cynnig cyrsiau sy'n cyfuno ffiseg gyda roboteg, mathemateg, cyfrifiadureg, addysg a busnes. Mae hefyd yn bosib i gymryd nifer yn cyrsiau drwy gyfrwng y Gymraeg, hyd at treian o'ch cwrs. Wrth astudio fy ngradd a oedd yn cynnwys blwyddyn mewn diwydiant, ges i flas o'r byd gwaith cyn graddio. Dwi wedi dysgu gymaint o wybodaeth allweddol trwy fy ngradd. Dyma'r lle i astudio ffiseg. Diolch Aber. Dwi nawr yn barod i ddechrau fy swydd.